Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans l'émission de cuisine. Tous les semaines, aujourd'hui c'est jeudi, et le jeudi, nou manz, nou manz in bonpé. Oui, oui, nou manz in bonpé le jeudi. Sé pou sa nou grosi konmsa. La, i fo nou fé in pé spor, hein. Oté, avèk l'émission de cuisine tous les semaines sur Kanal Austral. La, mon noir, nou manz, nou manz, nou manz. Aujourd'hui, nou sa manz kréol. Ouais, ouais, nou manz kréol aujourd'hui parske néna in mésyé, i apèl mésyé Loy ou mésyé Lol. Anfin, mi kroi mi apèl mésyé Lol. LOL, non, pa Lol. Loy, sé in afèr konmsa. An tou ka, se mésyé-la, moin, mi koné pa li tro, parske aparaman, li la kontak ni la sur Facebook. Oui, oui, parske mintnan, li travay bonpé sur Facebook, zot i koné. É a shak foi ke li ariv si Facebook la, an mésaz privé la, li fé tok, tok, na d'moun ? Ouais, toultan. É apré, li réponn ali, li di, li fé la kuizine, li gingn fé bonpé zafèr. É kan li la domann ali kosa li sa fé zordi, la di konmsa, zordi, li sa fé in manzé yab. Donk, nou la sipozé ke sé in yab ke nou sa rankontré zordi, hein. Yab lé pa péjoratif, hein. Tout le moun i apèl amoin malbar, hein. É mi kri pa pou otan, hein. Konm in kaf, hein. É la, sé bien kafrine, hein. Donk, du kou, yab, sé pa péjoratif. Sé in ti non bien zanti isi a La Rényon pou dir ke kèlkin, eh ben, li lé de tèl, tèl koulèr de sa po, avèk in shové de tèl, tèl koulèr, et cetera. Pou idantifié ali in ti pé dan se monn ousa néna in pakèt de moun la, la, sé tou, sé tou, hein, mé la pa rien de méshan ladan. Donk zordi, li di ke sa fé in manzé yab, é se manzé yab, kan domann ali sé koi i lé la, la di li sa fé in sivé boukané. Ouais, in sivé boukané. É oui, néna Ramir, mi koné, la fé rougay sosis boukané. Oui. É, mé li sa fé in sivé boukané. Donk, ma di, mi manz pa boukané pork parske mi néna la gout, pi mi èm pa tro, tro pork, hein. Pork, apré, mon doulèr i mont. Donk, la di konmsa, li va fé in boukané poulé, mé in sivé boukané poulé. Donk, ni la, la monté la, la parti ashté de vin, parske i fo du vin tradisionèl. Ke le vin tradisionèl La Rényon, la, la, té ariv an poud, na trè lontan de sela. Mintnan, i ariv an boutèy, é, anfin, mi di pa la mark, mé kréol i koné kèl kalité de vin nou parl la. Donk, li sa fé sa. Apré, nora kèlk pèrsone avèk li. Mi koné pa ankor kisa i lé. Li la di amoin konmsa, na dé jan ke nou koné. Ba, si nou koné, nou va konèt in instan, hein. Moin, mi mont in ti kou, la di amoin konmsa, i fo pran shoushou osi. Mi koné pa poukoi shoushou dan sivé. Bizar. Bon, brèf. Nou va gard tousa é nou mont, nou rotrouv la-o, lé bon ? Ok, alé, nou fé in ti morso la rout épi apré nou rotrouv la-o. Alé, a tout de suite. Alor, Malboro sérié, sa, hein ? Malboro, i fé plézir aou, la. Si té lé moun la brilé, la, mi èspèr lé pa moin tèr. Ah, i brilra pa, i brilra pa. Koman i lé, La Rényon ? Lé la, La Rényon lé la. La Rényon lé la, peace and love. Ouais. Ouais, toujour le kèr lé la. É, ou la amenn in dalon, la, non ? Ben, ma amenn in dalon, sa, dalon. La koni amoin, kan moin té ti marmay, nou la zoué kanèt avèk, nou, on diré. Ah bon ? Ben, bonjour. Ah. É la rotrouv amoin, ben, si Kanal Austral mèm, li la trouv mon tras. Dakor. Ouais. Sa pa mésyé Loy, sa ? Li mèm, bonjour tout le monde. Tok, tok, na demoun ? Tok, tok, oui. Loy Kanon, Loy Kanon. Dakor. Ouais. Ah, ben, i fé plézir voir aou la. Ben, moin, i fé plézir, moin, déza, d'èt avèk zot la. É sé in landroi ousa tou lé soir, zot la invité a la mézon, é la, zot la di moin la invité la. Ah. Donk, Bin la, i fé plézir anou la. Plézir partazé. Ok, alor, bin, rant. Mi dizé a Jean-Claude talèr, bin, li, sé kèlkin mi koné. Ah bon ? Bin, tou lé soir, li lé invité a la mézon. Ah, bin oui. Voilà. I sifi ou alim zis out télé épi sé sir, li lé dan out kaz. Tout à fait. Ok, bin, bienvenue alor. Bin, mèrsi de zot akèy. Alors, aujourd'hui, la cuisine ? La cuisine, oui, avec, é ou koné avèk kisa ? Hein. Monsieur Loy. Monsieur Loy ou Monsieur Loy ? Loy. Non, parske kan ou di amoin sa yèr la, hein, moin, ma mèt LOL, moin. Mi di sa ankor in kouyonis, ankor Monsieur Lol. Kan ou di in kouyonis, sa pou mèt lol a la fin, non ? Mé non, Loy. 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 Ah, Loy. É mésyé la, la, kan li la bezoin oir aou la, li di, tok, tok, na domoun ? Ah. É la, li la. Non, rouv la port. Kan li la di tok, tok la, mi di, fo mi rouv la port. Ah la la, lo boug lé la. Lé bon, alé oir ali in instan, alor. In ti pé dézord zordi, parske néna in mésyé, tann li gazon, zis zordi, té kan i ariv lo zédi, banna i koné pa, i fo pa tay gazon, pa pèt souflèr ditou koté par isi. Li té koné pa. Ah. Li té koné pa, zordi nou fé la kuizine. Bin, na di la méri Sint-Sizane, hein, parske sa sé in anployé de la méri Sint-Sizane. Ah. Zordi, li fé ésprè, li tay gazon, li nétoy la kour, la rout. Pou in foi, li nétoy la rout, hein. Lé rar i nétoy la rout, mé lo zour li nétoy la rout, la mèt sa in zédi, zis kan nou fé la kuizine. Ouais. Sé pa grav, nou nora in ti son, non, mé ou koné koi ? Dèrièr. Atann, alon apèl lo mésyé, invit ali pou manzé. Poz sa laba, li. Ah ouais, ah, ou sé in anployé kominal. Bon, apré, nou va alé parl avèk mésyé lo mèr, na di eskiz ali, ou invit in moun pou manzé, lès ali manzé. Ah, ou in anployé kominal, ou invit inn la, fo invit tout. Ah. Banna lé solidèr, sa. Bon, bin, fo atann la fin de lané, alor. Lé bon, alor. Bon, mi sa oir in ti kou mésyé Malboro vitman la, parske, ay, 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 i paré ke sé Malbar i alim do fé, é la, rienk zordi, la, in gro kréol shinoi, batar mélanzé avèk in ot zafèr ankor. Ouais. Ah, ou alim do fé, alor ? Bin, amoin, alim do fé, moin, parèy Carino, alim di fé. Alim di fé. Bin, in ti koukou a mésyé Carino. Ah oui, in ti koukou mésyé Carino, parske moin la vi son dé garson, la zoué avèk Olivier, avèk David. David Brick. Bin, Brick, ah, oté, mé rèspé, in, fé zanfan, koman si moin té gingn fé dé la, mon kok, moin té anlèr, oui. Ah, banna bon mizisien, sa. Ah, lé provèrb kréol la di aou, kalbas tienn la rasine, aou té kalbas la, la pa pèrd out rasine, ou mon kafé, lé zafèr lé bon, mèm marmay lé bon, zoué ravane, zoué klavié. Ouais. Super, super. Épi, bin, moin, zordi, moin ni bèz karé la, parske domoun va di, té, Malboro la, i komans a fé tro tou lé zour, moin dan télé, mé domoun i invit amoin, kosa ou vé mi fé ? Bin ouais. É ou koné, la di aou, di non a la guèr, koman an se moman i spas dan le monn, in ti pansé pou tout bann domoun antrin soufèr an se moman, in, parske sé in afèr i toush amoin pèrsonèl, koi, tu vois. Mé la di anou, i fo nou fé lamour, nou fé la pé, mé nou fé pa la guèr, in. Bin, é kan i invit aou pou manzé, sé in afron, invité, rofiz in invitasion manzé, tu vois. In. Donk, moin la fé onèr, mon dalon Patrick, nou la parti lékol avèk, kan nou té pti, nou la zoué kanèt avèk. Voilà. Patrick ? Parske mi kalkil li té apèl Loïs, moin. Loïs, Patrick, li la vien di amoin li apèl Loïs. Loïs, Loïs Bazooka pour le réseau. Pour les intimes. Pour les intimes. Ouais, ouais. Et Patrick, ben, c'est pour les amis, la famille, parce que, voilà, en l'occurrence, Tikok. Les autres, ils appellent Malboro, moi, je m'appelle Tikok. Donc, vous comprenez, c'est, voilà. Sé le boug la koni kan ti marmay. É ni la, la fé in afèr pou demann aou, in, ni la pou demann aou poukoi li mèt son linèt noir toultan la. Oui, poukoi ou mèt sa ? Parske kan Malbar i alim do fé, do fé i flanm. Ma pa bezoin mèt linèt, mé la sé in yab shinoi la alimé, donk le fé i boukann mon zié. Ah, moin la pèy bril mon zié. Dakor, alor, ok. Malboro, la li komans avèk ou, li la. Ah. É, zot dé gran kamarad mèm, in. Bin non, mé parèy, i di, moin mi sa pa la mès, mi sa pa la moské, mi sa pa marsh dan fé, mé moin néna Bondié. Ou la vi sa, in ? Ah ouais, franchement. Malboro, toujour in ti tèks, li, in ? Ah oui, sa sé bien, mésyé Malboro. Sé mon dada, la mi shant mon dada, moin, la, ouais. La ou shant out dada. Ah oui, Daniel Waro, sé, mi pé pa dir sé mon papa, parske li va dir, mé sé mon dada, parske li done amoin in koudmin. É Daniel, ankor in ti bonjour pou toi, mon kaf. Ok, alor, bin la nou lé avèk Loïs. Loïs. Loï, Loï, Loïs. Loï. Ah, é, amoin osi mi koné Loïs. Pa Loïs. In. Loï. Loï, parske moin, Loïs, la, mi lé asiré la Loïs de Londres, in, é pour toutes les garanties décennales, responsabilité civile et tout ça en termes de bâtiment. Mé la ou sé pa lol osi, in. Non. Sé Loï. Non, sé pa lol, sé pa in blag. Donk, ah, sé pa in blag. Loï, poukoi ? Mi ésplik, Loï, parske, bin, de toute ma jeunesse, les gens qui connaissent amoin dans mon quartier, parske moin sé in marmay de Corbeil à la Saline, dans les Hauts de Saint-Paul, ouais, tout le monde dans le quartier té apèl amoin Yol. Yol, kan ou mèt a lanvèr, sé Loï. Ouais. Mon nom de famille, c'est Canon. Bazooka, Canon, peut-être lé mal approprié en ces temps ou machin. Mais bon, moin la désid d'avoir sa comme pseudo sur le réseau et puis dans le monde, mi diré dans ce monde artistique que mi vé kotoiyé. Nou va en parler après. Et voilà, Loï, Loï Bazooka. Dakor, alor. Loy Bazouka. É donk, out non d'fami, sé Kanon. Tout à fait. Mé, ala, Bazouka, Kanon, fé pans amoin in pé la ri studio. Lavé tout le non bann moun. Bin, sèt i fo pa, koi. Ouais. Eh, mésyé Bazouka, oui, ou lé bien kosto, par kont, in ? Bin, momon, papa, sirtou mon mémé. Mon mémé la bien nouri amoin. Ah bon ? Ah bon ? Voilà. Ou fé pa in pé spor ? Bin, mi éséy de, konm ki diré de nos jours, d'entretenir in ti pé sak néna à entretenir. Mé si nou lès anou alé, lé pa bon non pli. É zordi, ou sa pa lès anou alé, parske zordi, ou sa prépar in bon kari. Bin, ékout, kosa ou sa fé ? Ou la di in kari yab. An zénéral. Esplik anou poukoi ou di kari yab. An fèt, in kari yab, parske in zour, avèk in dalon ke, bin, mi aprési bokou d'ayèr, in ti koukou ali, sé Prince Cotard de Saint-Leu. Ma la u lokazion de partir à la Plaine des Palmistes, invité shé dé jan. Dan la konvèrsasion, bon an, mal an, i komans parl kuizine. É la, na kèlkin i di amoin, ou la déza manzé sivé boukané ? Avèk son aksan. Son aksan in pé yab, sé in yab la Plaine des Palmistes, ouais. É la, mi di, ah ouais, esplik amoin. Li di amoin, bin, mon noir, si ou fé, si ou gout in de sé zour, ou va lis out doi. Bin, moin pa pèrd la kart, in. Le landmin, moin lété la kaz, moin parti dan in sharkitri pa loin, moin la pran in ti bout boukané volay. Parske bon, sé pa par relizion, sé zis pou in aspé, on va dir, pèrsonèl. Mi manz pa du por, donk, bin, moin la pri du volay, poulé boukané. Poulé boukané. É voilà. Regard sa, koman lé bien zoli la. É moin la éséyé se fameux civet de boucané. Pa avèk du por, mé avèk du poulé. É alor ? Bin, moin la lis mon doi, konm li la di amoin. Ah. Donk, mi di zordi, bin, mani fé lis demoun zot doi par lékran. Ah, dakor, alor. Parske, paraît-il, demoun i gingn gouté osi par lékran. Ah, i gingn, i gingn, i gingn. Voilà. Nou vien invant le télé, la. Bin, la di la mèt in né, bin, la pran in né, in, épi la vis si le télé, sé sa ? Bin, la vis si le télé. La vis si le télé. Konmsa, demoun i san in pé lodèr, bin oui, i gingn manzé, ouais, avèk lodèr. Kanal Austral, nouvèl zénérasion. Bin voilà, donk, an pasan, gran bonjour à toute l'équipe de Kanal Austral, Jean-Claude ke lé dèrièr le mansh, é bin, ni la, ke nou voi tou lé zour à la mézon. Bin, moin, mi di, sé dé pèrsone ke mi koné bien, parske tou lé soir, zot la invité à la mézon. Bin oui. Mi répèt in pé, é voilà. Voilà. Donk, nou lé de la fami, alor. Ah ouais, tout à fait, tout à fait. É bon, é kan nou lé de la fami, la, nou manz an mèm tab. Nou manz an mèm tab, nou koz le mèm langaz, é nou viv, nou respir le mèm èr. Voilà, exactement, alor. Bon, bin, nou atak la kuizine, alor, in ? Ok, tout à fait. Lé bon, alé, lé parti. Alé. Pour le civet, on va faire trois oignons. La, dan le sivé, kosa sa va, la, in ? Alor, dan le sivé, bin, sivé, bien entendu, néna in ti kari noir. Néna in vin. Akoz ou tourn le machin la, lot koté ? Mi èm pa tro fé la pub pou pèrsone. Mi èm pa tro fé la pub pou pèrsone. Fé la pub pou Kanal Austral, Piment TV. Mé bon, alor, in, voilà, tout le moun i rogard sa, in. Dan mon préanbil talèr la, in, oui, moin la di konmsa ke nou va mèt in vin dan le sivé zordi. É se vin-la, sé in vin ke tout kréol i koné, puiske o dépar, se vin-la la arivé an poud isi La Rényon. Oui, tout à fait. Mi sé pa si ou té koné, in. Tout à fait. Bin, nou té marmay, mi di, oh, bin, sé nout promié lalkol ke nou la boir. Ouais. Eskiz amoin, mé bon, voilà. Té mélanz avèk de lo, té fé de vin. Ah non, de sik, de sik, de sik. De sik osi, de sik, bin. In, de sik osi. Mé gramoun té i boir sa, té i larg aou, glis aou in ti pé avèk de sik dedan. Donk, bin, nou la aprann boir lalkol konmsa, mi kroi. Bon, moin la pa devni alkolik, erèzman, mèrsi mon Dié. Ah ouais. Mé voilà. Ou parl de vin avèk de sik, mé nou osi, dèrnié foi, nou la boir de vin avèk de sik. Ou rapèl ? Oui. Avèk le sangria. Sangria. Ouais, de vin, de sik, koka, chouèt. Ouais, bon mélanz, in. Sitron é oranz. Ouais. Voilà, voilà, in. I doi pa èt mové, tout sa la. Lé pa mové, bin. É donk, du kou, la, moin la vi kan zot la dégos le bann zariko la. Donk, sé koi se zariko la ? Ah, nou la éplisé, Jean-Claude, in. Dégosé, éplisé, parèy, alor, in. Kréol, kréol i di plis zariko. Sa, sé zariko. Bin, zariko rouz marbré. In, é sé pa li le ti kok la, non ? Bin, ou koné, ant le ti kok, le ti poul, mi koné pa tro, mi. Ti kok lé la. Ti kok lé la. Ti kok lé la, ti kok lé la. Ouais. Donk la, ou na zoignon, anfin, lay, mi oi kosa mèt dan le pilon. Voilà. In, alor, an fèt, lay, oui. Sak mi fé, moin, lay, mi anlèv touzour le zèrm dedan. Anlèv. Oui. Parske le zèrm, paraît-il, i donn léshofman. É pa bon pou la digestion ? Pou la digestion osi, voilà. Ouais. Donk, de se fé, konm moin néna in pé de san afrikin, mi pé mèt sur la tab konmsa, i fé pa. Ah oui, de tout fason, apré, nou va lavé, in. Moin, in pé konm Bernard, la, le mésyé i fé la kuizine isi, la. Hein. Moin, tout sak mi itiliz dan la kuizine, mi lav finalman. Poukoi ? Parske konm nou di, na tèlman de pestisid é de shoz ke lé néfas pou la santé. Donk, nou éséy de fèr dé trik pli ou moin iziénik pou nou mèm. Dakor. Konm nou sa manzé. Bin, lé bon, alor. Ok. Hein ? É Malboro, ou osi avèk lay la, alor ? Eh ouais, ah ouais, an tou ka, ou fé pa la politik, ouais. Non, ah, sa lé pa bon, sa pa bon manzé, sa. Non, parske la, li koné pa, li, parske néna la politik, apré néna la po. La polay. La polay, voilà. Ah ouais. Koné li, suiv, li suiv. Mi di, oh, ben, tou lé zour, zot lé la kaz dan mon salon le soir, donk moin fini par abitié amoin avèk zot osi, avèk le langaz. Ah, lé zékspresion, nou, bann zékspresion, hein. Ah ouais, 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 tout à fait. Li di, oh, pou kotoiy in moun, i fo koz son kozé. Voilà. É konm i di lézot, zot i ariv de lékstérièr, fo zot i gingn koz nout kozé osi. Ben oui. San èt péjoratif. I apèl sa ladaptabilité. Mé bien sir, parske moin, kan mi sava ayèr, mi éséy koz, parske moin, anvi demoun i sava Rodrig, koz rodrigé osi, hein, dan... Ah ben oui. Koz pa in pé pou... N'est-ce pas ? Hein ? Ah, bann moun i sa pèsh zourit, mé Rodrig, a La Rényon, i pèsh pa zourit, zot. Eh. Sa Rodrig. Ben oui, eh, si ou sava in landroi, oh, mé bon, ou viv in ti pé zot kiltir, koman ou fé ? Ou pé pa di konmsa ke ou la parti, ou la émé, ou, hein ? Le pli komik ladan, sa la kas amoin le plis, sé Jean-Claude, lé gars. Zot la vi Jean-Claude èk in bot, èk in short dési. 6 èr di matin. 6 èr di matin. Non, mé le zour a La Rényon, in moun i oi amoin èk in bot, èk in short, hein. Ah oui. I fé rir. Non, banna la di, momon mi kroi, mi di, té, banna la triké, pa sa, sa, alé, waouh, Jean-Claude, an bot, an short. É ou la fine vi anou dési kroit nout de li avèk shakinn in kask a niméro. Bann ti kask raté la. Eh, mi signal azot ke na pa ni la pou parl de Jean-Claude, na ni la pou fé la kuizine é nou na ni la pou fé nout sivé de boukané. Boukané volay. Voilà, boukané volay. Poulé, poulé, hein, parske kan i di volay, i pé èt in boukané moino osi, mé la sé poulé, hein. Mi rogard le boukané la konmsa la. Ah, i donn anvi manzé. Mé mi, mi pé manzé. Oui. Mi konfirm, ou pé manzé. Mésyé Malboro. Gout ali. Gout sa, oté. Ah non, sé pa bon, pé bèt. Gout sa. Ah, di gout sa, kan Jacques la vini shofé, i fo pa pli méyèr. Eh. Sa fé bouyi sa ? Ben oui, mé i fé bouyi. Ben moin, moin lé konm tout kréol, zistoman, ou oi, kan i fé bouyi boukané, i fé bouyi la viann, ben nou manz an mèm tan ki kui osi, défoi. Mé kan ou pran 1 kilo, a la fin, i rès 900 gram, 100 gram, ou manz, parske té antrin bouyi, koi. Ou pé manz ali kri an apéritif konmsa. Tout à fait. Ben, lé bon. Tout à fait. Ouais. Alor la, lé parti ? Ben oui, nou lav lé zépis parske, voilà, sa la été éplushé. La, li lé prop. Ouais. Pou linstan, nou va komans okip ali. D'in koté, nou va pil lay, de lot koté, nou va ash lé zoignon. Ouais. Éminsé, i apèl sa. É an gro, i fo koi konm épis pou mèt dan... Alor, dan mon sivé, moin lé parti avèk du sèl, oui, de lay, du poiv, dé ti klou de jirof, parske sa va èt in sivé. Oui. É in ti bout zinzanm. Ouais. É ma vi ou la amenn in morso zinzanm, mang, karot. Sé koi sa ? Zinzanm, mang. An fèt, nou, ti koné, shak kartié, an fonksion de son zépis, li na in fason de dir. Ah bon ? Anou, nou di sa zinzanm, mang, karot, parske le zinzanm, dèk ou ékorsh ali in ti bout su le koté, li na in odèr de mang, karot, ouais, ouais, éfèktivman. Voilà. É dan in rougay tomat, rougay satini la, ouais, li pé èt korèk sa. Ah. Eh. An tou ka, an tou ka, kapab parl morisien osi, toi, alor ? Ben la, mi komans kotoiy bann demoun, ben, voilà, mi adapt amoin, mi adapt amoin. Ouais, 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 ouais. Atèr la, la di, i fo èt polivalan. Ah, ouais, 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 ouais. Donk, ou la vi, dan la polivalans. É ou koné kosa kréol néna de pli shèr an li, sèt fason de s'adapté a tout sitiasion la. Tout à fait. Sé sa ki fé le kréol, hein, le rényoné. I fé nout viv ansanm ke lé konmsa osi. Voilà, voilà. Dan in moman tèl ke mintnan, san parl de laktialité, ben, nout viv ansanm la, lé royal, sa. Hein, hein. É sa, lé déziré par tout le monde. Bien sir, in ti roshé konmsa, avèk in ta de ras, in ta de relizion, in ta de fason pansé ki yèm azot. Ouais, ouais. Ben, mi yèm azot tout osi. Ouais. Amoin osi, mi pé èt krèt d'or in sèrtin moman. Ah, ben oui, hein. É Malboro, oui, kisa i pé reprézant le métisaz a La Rényon k'in boug konm ou ? In pé shinoi, in pé yab, in pé malbar. Dan mon... É Kafoussine, in pé andan la ? Non, non, in pé Kaf, parske mon momon lé noir, li. Mon momon té bronzé, ben, apepré out koulèr mèm. Ouais. É apré, mon granmèr, koté momon, té Kafrine, té bien noir. Koté mon papa, la mèt yab, shinoi, mé donk, in pé tout la ras dan la, épi, ouais, ouais. Mé sé pou sa, La Rényon, ou konpran, La Rényon lé for, konm Patrick i vien di aou, hein. Sé pou sa nou mélanzé, nou rozèt pa demoun, nou, hein. Ah ouais. Donk, kontrèrman, kan nou sa ayèr, défoi, i viz anou in pé, parske moin, moin parti an Frans pou 8 moi, moin la fé 15 zour, moin la ni, tu vois. Parske moin la sibi le rasis, té trèt. Kan té oi amoin, té di, qu'est-ce que c'est que ça, tu vois. Mi di, té, kan in moun i di aou, qu'est-ce que c'est que ça, la, i fé mal, dalon. Ouais, ouais. Ah oui, ou san aou pli ba ke galé dosou la tèr, tu vois. Ah, ah. Mé anou, La Rényon, non, nou, sé peace and love, ouvèr a tout le monde. Nou shoizi pa la ras, nou shoizi pa la koulèr, parske, voilà, dan la, Mé in afèr i apèl le vèn, Bondié la donn anou. É kan nou koup sa la, mi koup sa té malbar, lé rouz, mi koup sa té yab, lé rouz, sa té shinoi, lé rouz. Tu vois, na rien de sa, se ti voil lé dési la, tu vois. La koulèr la, ouais. Mé i fo dir, arèt gard la koulèr sipèrfisièl, gard la koulèr intérièr. Eh bon. Tu comprends ? Parske kan moun i di amoin, gard tantine la, té tantine la pa zoli. Akoz tantine la lé pa zoli, lé gars ? Alon gard la boté dan kèr tantine la, hein. Parske défoi, nou na lé zoli zafèr, mé mon Dieu Seigneur, pou viv avèk, sé lanfèr, tu vois. É kan tu vois, dan lèkspérians ou koi ? Voilà, nou gard la boté andan, tu vois. Ah, ouais. La boté andan, in fanm, sé pa, lé gars, moin, mi di, épi la poin vilin fanm, Jean-Claude, koi i vé dir, na le zoli, na le vilin. Konm mi di, até, dési la, sa pou boush nou zié, sa. Tu comprends ? Eh, la di aou, le démon, le diab, le bébèt, konm nou di. Ah, sé in prins, gars. Hein. Donk, ah, i paré li lé bo, li, hein, ou konpran ? Hein. Mé tout domoun i rod ali, mé lé pa forséman le bon afèr, tu vois. Ouais. Donk, konm di domoun, arèt ziz anou si la koulèr, arèt ziz anou si nout relizion, arèt ziz anou dan ninport kèl. Alon gardé sak lom néna a lintérièr, hein, ou konpran ? Sa va èt konm sa va la pèsh, sa. Ou vé gro poison, mé kan ou larg le zin, ou ankor a la montan, ou konpran ? Donk voilà, nou di, bin, tout le moun, alon viv la min dan la min, alon èm anou, alon, konpran ? Alon donn la min, sa de la poin. É dali, li lé pa diféran, riskab li na zanfan, pou sa mèm li tienbo. Sa pou tout mon bann frèr SDF. Donk, fo nou èd lézot, lé gars. É bon, alor, OK. OK. Nou kontinié la kuizine alor, hein ? Ouais. La, kosa ou sa fé la ? Mèt in marmit si le fé ? Bin, nou fé bouyi dolo. Ah ouais, parske le boukané, fo fé bouyi in ti pé osi. Ah oui, nou va pas in ti pé a lo bouyant pou anlèv in ti pé lé zinpirté dési. Ouais, ouais. Parske bon, bin, li la pas dan plizièr zétap avan li la ariv la. Ouais, ouais. É donk la, i fo nou anlèv sé zinpirté la. Nou pas a lo bouyant. Paraît-il ke nou na dolo èk le fé, i anlèv tout. I pirifi tout sa. I pirifi tout, li. Ouais, ouais, ouais. Donk, sé pou sa nou na dolo béni. Na dolo béni. Le fé béni, apré. É na, si, na osi. Na le fé béni pou nasion. Voilà. Pou nasion, é voilà. Hein, hein. Donk, OK, voilà. Alor. Donk, nou sa mèt le boukané a bouyir. Ouais. Di moin pasé a lo bouyant, nou va lès lo bouyir in ti pé avan. Parske si sa fé bouyir ali, étan doné ke sé di boukané, lé déza pli ou moin prékui, ouais, li va désharmé apré, hein. Ah, dakor. Pa solman lo bouyant. Li pas a lo bouyant, li anlèv lé zinpirté dési. Voilà. Épi nou dimini le sèl dedan, parske pou boukanaz, banna la di mèt in ti pé de sèl an plis, donk voilà. Bien sûr. Hein, hein. É le boukané la, mi profit ke ou lé la, hein, sété in sistèm in pé ansestral de konsèrvasion de la viann lorske le frizidèr lété pa ankor a la mod. Tout à fait, tout à fait. É bin, sak la viv avan nou la èksploité sèt pratik la. Sété de, pou konsèrvé, i falé fimé. Ouais, ouais. Sé pou sa nout bann vié gramoun lé bien konsèrvé, banna toultan koté de fé. Ah, sé pou sa alor. Ouais, ouais, ouais. Mé la viann fimé la, i égzis dopi dé sièk é dé sièk, sa. Lété koni par prèsk a la limit lom dé kavèrn. Vé dir k'ozordi, nou la pa invanté la poud, nou la pa invanté le fé, nou la pa invanté le boukané osi. Non, non, mi pans pa, parske la viann la, ou koné, mèm ti poul, ti kok dan fon anba la, li koné, li sa fini an kari, li toultan. Donk, tout shoz, nou na in shèn ke lé natirèl. Ouais, ouais, ouais. É sak i fé in bon boukané, normalman, sé koi ? Sé lé zépis a lintérièr oubien le boi, la kalité du boi, la kalité du boi sur lekèl li lé fimé, non ? Ouais, ouais. Mi pans, parske si ou sa pran in boi kèlkonk, in boi brinzélié ke tout le moun i koné, ou sa fé in boukané avèk, lé pa bon. Sé in boi i fé la sann. Ouais, ouais. I fo boi lé parfimé, ou na boi pèsh, ou na boi létshi, ou na boi zakasia, dé trik konmsa. Ah ouais. Apré, mi koné pa, hein, mi koné pa le sistèm de la fimézon, parske moin mèm, pèrsonèlman, moin la zamé itilizé in fimoir. Ah ouais. Mi ashèt konm tout lé kréol. Donk, de se fé, oui, mi pans ke le boi, i doi zoué sur le gou de la viann apré la fimézon. Dakor. É in pé lé zépis osi. Lé zépis osi, parske... Ouais, parske in boukané, na pa ke de sèl, de poiv, na osi in ti pé le tin, in ti pé d'aromat, in ti pé de tout, hein. Mi pans ke lé an fonksion dé pratik de tout in shakinn. Voilà. Voilà. Hein, voilà. É sé pou sa ke na dé komèrsan ki vann dé boukané ke lé in pé méyèr ke lézot. Pa tout boukané lé na mèm gou. Ah. Sé sa ki fé le sharm du boukané, hein. Eh oui, oui, oui. De tout fason, moin, si moin la opté pou in boukané artizanal. É nou pé dir, ah ben, ousa li vien, hein, nou pé... Ben, sé in boukané, i vien de ma komine de Saint-Paul. Apré, bon, ben, ékout, in ti magazin, i apèl... Ben, sé shé Raymond, alé, nou va dir, li lé dan la ri Guildive, la, Saint-Paul. Raymond, in ti koukou aou, si ou rokoné. Donk, voilà, yèr, an pasan shé li, ma di, bon, voilà. Moin lé vni shèrsh du boukané, la, domin, moin lé a Kanal Austral, mi sa fé manzé pou dé, troi dalon. Donk, bin voilà, moin la pas laba, li la rézèrv amoin lé méyèr morso, lé pli zoli d'ayèr. É de tout fason, tout lé zoli shé li, in. Kèl ke soi la viann ke li vann dan sa sharkitri, koi. Ouais, ouais, ouais. É pou lé zabitié, mi konsèy azot le ti sosis de poulé osi, ke lé pa mové ditou. Ah ouais. É la, sé pa in boukané de volay, in, sé boukané de poulé. Kontrèrman a se boukané de volay ke nou trouv dan le komèrs, défoi nou koné pa. Mi répèt amoin in ti pé si sé boukané moino, boukané martin, parske kan i di volay la, sé zafèr na la zèl, sa, non ? Lé volatil, koi. Lé volatil, voilà. Ouais, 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 ouais. Donk la, sé poulé. Poulé. Voilà. Voilà. Bin, lé bon, alor. OK. Bon, bin, nou kontinié, in, nou atann, nou fé bouyi, fé bouyi, non, pa fé bouyi, fé shodé. Éshodé. Éshodé, voilà. Le boukané. Employons les bons mots. Voilà. Non, é, moin la konpri ke ou adapt aou, ou koz fransé, ou koz afrikin, ou koz morisien. Talèr, mi dizé avèk Malboro konmsa ke sak i fé la partikilarité du kréol, sé son adaptabilité. Tout à fait. In ? Nou lé in pé konm koki la mèr. Ah, non, pétèt in ti sèrpan, non, i fo fil in pé partou. Rant dan tout lé koki, nou, voilà. Tout lé koki. Bernard Lhermitte. Tout à fait, Bernard Lhermitte. Voilà, Bernard Lhermitte, in. Voilà. É bon, nou nora lokazion pétèt talèr de voir Bernard osi la, in. Ah. Li pas, li vien manzé, in. Ben, ce serait un plaisir. C'est quelqu'un que mi oi comme tous les autres téléspectateurs le soir à la télé. Ouais. C'est quelqu'un, ben, mi trouv li na une belle personnalité. C'est quelqu'un qui a une bonne pratique dans le domaine culinaire. La, mi pas pa dan le sans du poil. Domoun i koné amoin, va dir, oh, Patrick, ali, i pas pa dan le sans du poil, in. Ah, moin, mi lé antié é mi di sak mi pans tou, in. D'accord. Donc, de ce fait, franchement, mi trouv sé une belle personne. Ouais. Et c'est quelqu'un, il mérite d'être connu. É la, Bernard na une bonne philosophie de la vie. Ben, moin la rann amoin kont de sa au fil des émissions que moin la suiv. Voilà. Et la semaine dernière, sans revenir sur les émissions d'avant, moin la suiv in ti truk ke la fé amoin réellement plaisir. C'était son mori griyé, rougay tomat avèk dori blan. Voilà. É moin la vi in bonom, kan la pas a tab, la di, ah, sa sé in bon manzé kréol. Mé sa sé in manzé ékilibré. Ouais. Avan, kan nou té manz sa, nou té pa obèz. Nou té port anou bien, koi. Voilà. É moin, in de sé kat, ma propoz aou, si ou réinvit amoin, si moin na sèt shans d'èt réinvité a Kanal Austral, in ti rougay la parès. Lé bon, la. À dévoiler plus tard. Lé bon, la. OK. Alé, nou kontinié. Il y a encore des trois gras ici, hein ? Il y aura un boug, il y a pas la même félicitation de faire konmsa. Ou koné poukoi Bernard i di sa, ou la ? Ah. La pran in abonman, li. Ah oui, mintnan li na Kanal Austral shé li. Mintnan li na Kanal Austral. Ben, navé di ali pou 8 euros par moi, li gingn gard ali tou lé zour. Ah la, li lé kontan. La, li lé kontan, li gingn oir ali. Tou lé zour, li lé pou félisit anou, ya. Ben, parske avan, li té falé li gard sur Internet. É kan moin lé an rotar pou posté sur Internet, li apèl amoin shak instan. Ouais. La, mintnan, li pran pi bezoin. Li lé kontan, li lé kontan, ben. Donk, sé Kanal Austral la pous ali aboné 8 euros. Voilà. Ah. Lé zot zafèr de la fé la télé, la. Sé koi ? Fransman, té, ti show, mésyé la shanté, la. Non, Malboro, pa mésyé. Malboro. Ah. Fé dodo baba, la. Non, té, sa pou mon ti kok, sa. Sé pou son ti kok, sa. Lo sèl. Ou la vi, té, on diré in gran talon, la. Hein. Malgash. Lé danzéré, sa. Danzéré, gran talon, la ? Danzéré. Lakèl lé danzéré, lo talon, lo tantine ? Lo talon. Mé lo tantine na talon. Eh. Li na talon. Ah, li na talon, la. Voilà, mé koz pa tro koté tantine la, hein. Ah non, sa tantine lé marmay la, sa. Non. Olivier Brique. Sa sé Lia, sa, la gran talon. Lo talon lé zoli. Parske Bernard sé marmay sérié, na son madam osi, hein. Ah, kas in ti pé lé kui, hein. Plézant in pé, la. Ah. Plézant in pé, mé an tou ka, super. É bon, la, OK. Lé a rofèr, hein, lé a rofèr, hein. Ba la, sak nou fé, nou lav lé zariko, konm nou la di, hein. Ouais. Donk, de se fé, apré, ben, nou va razout de lo. Nou va, moin, mi fé pa kui ali a létoufé. Ah. Konm sé in zariko, le mûrissement, si nou pé dir sa konmsa, la été in pé prononsé. Ouais. Donk, li komans a devenir in ti pé matir. Ouais. De se fé, ben, nou va bouyi ali in ti pé pou atandrir in pé lé zariko, pou rousi, voilà. Ouais, ouais. Zis atandrir, koi. É bon, alor, OK. É la pil la, i donn pa pié zordi, hein ? Ah ouais, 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 ouais. Ben, moin lé arivé talèr avèk une des chansons, si mi pé an parlé, hein, parske mi lé vni in pé dan sèt optik-la osi. Donk, sé fé par azot de la sorti proshèn de mon album. Ah bon ? Ouais, sé in album de sink tit, parske i ariv amoin, mé zèr pèrdi, pa shanté ke dan la sal de bin, ouais. Ah. Donk, ben la, moin la voulu fé an profité lé jan apré une vingtaine d'années de silence. Parske moin lété in fanatik de Radio Crochet osi a lépok. Hein. É la, bin, moin la désid de mèt tout mé kréasion a la dispozision dé jan osi pou, bin, ékout, voir in ti pé sak mi lé kapab de fèr osi o nivo mizikal. Sé pa dé tèks, dé shanson a tèks, tèl ke Brel, mé mi di mon resanti dan lé shanson ke mi fé. Ouais, ouais. Voilà. Hein ? Sé dé shanson ki viz pèrsone, mé ke tout le moun poura se rekonèt dedan. Mé bon, la, é la, talèr, nou va avoir kèlkin ke lé shèr osi dan mon mond la, ke mi vé intèg amoin, ki va arivé talèr. Nou va voir ali talèr kan li ariv. Lé bon. Sé mon prodiktèr, hein. Lé bon, alor. Voilà. Bin, nou va akséléré a pé pré, alor. Ok. Mé nou va atann talèr. Nou va atann ali arivé. Bernard, dèk i ariv, fine trap in afèr, fine fé. Ou la vi sa ? É pa ninport kèl zafèr, hein. Shoushou. Shoushou. Shoushou oubien sousou ? Non, normalman, sousou, non ? Sousou, non ? Ni la, koman i di ? Sousou. Sousou. Sousou, sa. Koman i fé la boush ? Sousou. Sousou. Ah, ouais, mé Jean Nelvil, sa. Bin, sé Jean Nelvil, sé in shantèr, sé gaté, li apèl osi ma bèl-fiy. Ma bèl-fiy, la kopine a mon promié, la. Ouais. Bin, li apèl mon garson osi Sousou. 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 Ah bon ? Norman é Rolly, in ti koukou azot, hein. Ah, la, ok. Garson an Frans, banna va apèl Christophine. Bin non, bin, li lé an métropol, zistoman. Li lé an métropol. Bin la, pou Sousou, fo kriyé Christophine. Kan i di Christophine, néna in ti kou par isi, hein. Christophine, sé le mo in pé, koi, antiyé plito, hein ? Non, sé in sousou zorèy, sa. Sousou zorèy. Sousou zorèy. Sousou zorèy. Ah, sa sé le marmit a pa kouvèrtir, la, alor. Ali, ali dor fré, li, hein. É i dor fré, alor. Dor fré. Ali la pa kouvèrtir. Kouvèrtir, la. Bin non, lé moun isi, la, isi, la pran kouvèrtir, parti avèk. Ah la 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 la, bin oui, li devé avoir in ti sousi o nivo de la fré osi, pétèt. Oui, pétèt li lavé fré. Si ou la pi dépann kèlkin. Bin oui. Trankil, trankil. Hein, pétèt li la fé san fé ésprè. Voilà, mazine. Hein ? Mé bon, li lavé pétèt kanmèm fré. Oui. Hein, mé zordi, nou artrouv anou avèk in marmit san kouvèrtir. Voilà. Ou koné, si ou dézabiy Pièr pou abiy Pol, la. Hein. Mé Pol, apré, li artrouv ali démini, li. Hein, sé vré. Donk, de se fé, dézabiy pa Pièr pou abiy Pol, souplé. Ah, mèm son kouvèrtir marmit, la pèrsone la pran, hein. Mé nou koné pa kisa la pran. Mé li la pran sa par inadvèrtans, li la pa fé ésprè. Le mésaz lé lansé, Jean-Claude. Voilà. Ramèn kouvèrtir marmit la, souplé. Lé bon. On n'utilise pas. Alor, tomat la fini ? Tomat fine ashé, mé aparaman, na ankor in ti pé tro. Mé lé pa grav, li va pran la kantité li vé. Ouais. Bin, parske dan le sivé, normalman, la, i mèt pa bonpé tomat. Bin. É bon, alor. Donk la, ou sa koup in pé brinzèl. Brinzèl. Brinzèl, parske la di, li èm bien boukané brinzèl. Donk, ou fé in ti boukané brinzèl. Boukané brinzèl osi. É bon, alor, ou di brinzèl oubien obèrzine ? Brinzèl. Brinzèl, mé lé bon, alor, brinzèl. Lé bon. Ah. La, ou ash ali pou fé le ashar, la. Voilà, pou fé l'éminsé, pou fé l'ashar. É, shoushou la, lé gadian, hein ? Ah oui, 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 sé in shoushou. Kouto i koup bien osi, hein ? Oui, sé in shoushou la été prédestiné pou devenir ashar. Ah. Oui. Mésyé Malboro, ouais, bah, oté, nou pil le piman, non, le sèl, le zirof, le poiv. É voilà, la poin robotik, hein ? Ah non, manuel. Ah oui, la, non, lé natirèl. Natirèl, mistik. Sa, sé La Rényon 100 %, hein. Ah ouais, la kuizine dé batar shinoi é kréol é malbar. Au moins, hein, é kafrine, hein. Ouais, oubli pa le kafrine. Ah, ben. Sé pou sa, le viv ansanm la, La Rényon, mi di aou, sé légzanplèr. Mé ti voi pa tout demoun i vien isi, i vien fé le ta, i trouv lé gayar, mèm. Oui, mé apré, i fo arèt vni, souplé, hein. Ah oui. Pa pi la plas apré. Ouais, pa pi la plas pou kréol. Ah, la, pou tié mon kok. É amoin, atansion, konm mi antann ankor kozé la, sa, mi yèm kan li koz. Ah non, mé Jean-Claude, in ti blag la, té. Bon, li. Jean-Claude, sé in shèf orkès. Ah oui, amoin, mi admir ali, moin. Ah bon ? É, i koz si moin la, non ? I koz si ou la ? Nou, ki pa ou in pé. Kiltivé in manièr inkroiyab. Nou oblizé. Ouais, mi kiltiv bonpé légim déor laba. Bonpé plant andémik osi déor laba. Ah oui. Sé la ke sé bon. Tout de suite, sa. Oui, oui. É fo mi sa invit ali in ti pé la mézon, mé oui, oui. Alé, nou anvoy le lay, alor. É donk la, koman ou la koupé la, la, lé bon pou fé le ashar, hein, in ti kib konmsa. Ah oui, oui, konmsa la, lé gadianm la. Hein ? É lé zoignon, é la, mi rann in ti omaz o pèrsone ke la donn amoin sèt idé de fé le ashar de shoushou la. Sé dé jan shé ki moin la vréman kifé, konm i di dan le langaz dé djenn, hein, d'èt invité a fé in séjour, sé la fami Nouri o Dodan. Koukou a Tanis, la fami, tousa, donk, Florence. É du kou, bin, sé avèk banna moin la apri a fèr la shar shoushou. É, bin, moin la fini par èmé, mi di amoin, lé shoz k'ou yèm la, i fo fèr profité lézot. Kan ou yèm, sé ki vé dir lézot va èmé. Sétadir, aime-toi pour que les autres t'aiment. Ah oui. Ah ouais. Sa sé normal sa, hein. Kisa sa la di sa ? Malboro. Ah, ou la di sa, non ? Bin, si non, moin, mi di, moin, lamour lé dan nout kour, atrap ali vit, i kour, ou konpran ? Sa sé, i rozoinn tout, é oua kan ou konpran sa la. PRC, PRC. Bin non, Alain Peters. Alain Peters. Bin, bin. Reprise de PRC. Sé pa ke ti kroi ke moin na le droi mèt mon konfians an ou, madam. Koman ? Non, mé i fo La Rényon, mé solman la kréol, sé l'inn dé ras si la tèr lé méyèr, solman. Ah. Hein ? Parske nou kréol la, nou rod pa sa, ou la arivé, tout zafèr lé bon. Ah, moin la gard in émisyon la, bann madam la, i fé la kuizine isi. Bann madam la, lé gabié, souplé. Madam Sapo. Bann madam Sapo, bin, oui, madam, in ti koukou bann madam Sapo la. Ah oui, i sré kontan, sa. Ah, moin, la mèt laba pou pa konkirans, sa. Ma vèr osi, si. Ah, bin, eh, bin, lé vré, ou la arivé èk in shapo la tiré don. Oui, bin, lé gayar, ti shapo. Bin, ou koné, de fé la, la komans flanbé, donk, moin la tir lo linèt, moin la tir lo linèt. Mé parèy, in afèr, li la komans a boukané. Talèr, ma ral ali. Eh, di Malbar la, Malbar la, di Malbar la, alé mèt dedan. Pa moin, lim dofé zordi. Si, la di konmsa, non, son fé boukan. Sé amoin té lim dofé la, té boukan pa. Son fé boukan zordi. Mèt dé boukan dosou. Eh, na dé Malbar a koté la. Ah la la, mèt in pé rouz pati dosou. Eh, kosa i fé konkirans lé binom la, parske la sé dé Malbar. In Malbar, sé in Malbar, mé dé Malbar, i fé dé Malbaré, souplé, hein. Non, dé Malbaro. Atansion. Dé Malbaro. Atansion, sé parèy zistoir lo ra, ou koné zistoir lo ra, sa ? Ou koné pa zistoir lo ra, moin, sé koi ? Na dé ra. Alor, lo ra, lépok té koz, é lo ra, hein, zordi, na pi la parol, lo ra, Bondié la tiré, mé parèy té koz. Na moun i asiz. Dé ra i di, alon pasé, gard, néna pou manzé. Lo ra i pas, bin, kouri. Demoun la di, tap, tap, gard lo ra, lé gars, néna in ra. Lo dézièm ra i vien. La di, la, néna in not. Apré lo dé ra i koz, di, té, ankor bann la pa, la di, ah, lo ra, moin, in not, moin. Ah ouais. Voilà, lé gars. Ti poiv, lé bon, lo lay. Ou koné lo mo inkroiyab, i vien d'où, Jean-Claude ? Hein. Au fait, kom La Rényon, nou néna dé navèt ki fé pou lé touris, pou amenn banna si Laos. A in sèrtin moman, la, avan ariv Tiséré, na pran in kroi, lé dan in viraz, hein. Ouais. É la, lo bis i mont avèk lo bann touris dedan, é zot gid. É nana in boug i désann, i sort anlèr si Laos, li sava Sin-Lwi, li. Mé kom anlèr laba, na pa tro demoun mon koulèr la, banna lé in pé pli noir ke moin, ouais. Oui. Ah. Donk, sété in yab, zot la bien konpri, sé in yab té désann. Ouais. É la, lo gid dan lo kar touristik la, li di avèk lé touris, « Vous voyez, là, il y a un croix. » Li koz son kréol, in kroi, in kroi pou li, sé, voilà, sé in kroi. Ouais. É a koté, sé in blan d'isi k'on apèl in yab. É in zorèy dedan, a l'intérieur, in touris ki réplik an dizan, « Ah, incroyable. » Hein ? D'où le mot incroyable. Incroyable. Sé lo yab la fé la kroi. Voilà. Ah. Incroyable, sa, alor. Mé sé pétèt pou sa osi, Zézi, de voir lé blon avèk dé zié blé. Ah. Incroyable. Incroyable. Incroyable, hein, yab avèk zié blé. Anfin, sé sak i vé fé kroir. Nou, nou koné pa, nou la pa anvi pétèt osi. Bin, nou, nou kroi, nou voi. Bin, non, in yab avèk zié blé, la. Non, li mèm parèy, sé ke lo sak. A mon avi, lo sak. Mé ou koné koman moun si Laos i apèl ? Hein. Ou koné pa sa ? Hein ? Mé zorèy la ariv La Rényon, koman la vien Malbar, dan koin somin, té pa mon kamarad la, somin, hein ? Lo zorèy la arivé, la di, « Dis donc, dis-moi, les gens de Saint-Denis, c'est des Dionysiens, les Saint-Paul, c'est des Saint-Paulois. » Li di, « Mais vous, à Cilaos, comment on vous appelle ? » Akoz sa, in vié gramoun yab. La di, « Ah oui, koné, mésyé, isi, in pé apèl Waron, in pé apèl Faïs. » Kraz ali. Ali bien krazé parske nou... De sèl osi, in ti pé ? Oui, in ti pé de sèl, mé bon, mèm kantité. Ouais. La ou zèt lo boukané, hein ? Ah oui, la, nou zèt lo, ke lo boukané la bouyi dedan. Ouais. Sé ladan na lé zinpirté, hein ? Tout à fait. Kom ou di la. Ah, Bernard i apèl sa konmsa mèm, zinpirté, hein. La mi koz avèk lo shèf, hein. Ah. Zinpirté, oui. Moin lé... Bernard, on diré pa ke sé boukané poulé, on diré sé tang. Hein ? Ouais. Des escalopes de tang. Ben non, moin noré pétèt pa fé parske sé pa in viann ke mi lé adèp. Ah bon ? Donk moin, mi manz pa timizo. Oui. Ah bon, mi manz pa li. Mi manz pa timizo. Donk moin, yab, mé in pé délika. Ah ouais. In pé délika. Na bonpé zafèr mi manz pa, ouais. Bann demoun i koné aou, va dir, ben, i étonn pa moin ke li la fé in boukané volay. Nou rins ali in dézièm kou pou arèt la kuison, de manièr a se ke kan nou koup ali, li défann pa, hein. Ouais, ouais. Lo froi, an fèt, i arèt la kuison. Ouais, ouais. Si ou lès ali dann lo sho la, ben, li kontinié kui, li défann apré. Ouais, ouais. Par égzanp, si ou pran lo shatèn, fé bouyi ali, ben, fé bouyi ali. Ouais. Apré, la, i fo mèt ali dan lo glasé, de manièr omoin li dékol lo ti fin la. Ah, ti pélikil dési la. Kan ou fé in poulé o shatèn, ou sa i fé osi por o shatèn, hein. Ah oui, in ti por o shatèn, sé bon sa. Donk, voilà, pou dékortiké lé grèn de shatèn. An fèt, la, nou lé antrin, pa éminsé, mé koup ali pou fé lo sivé, parske sivé, sa pa lès ali antié koman. Ouais, ouais. Ou la vi mon kouto mi itiliz pou koup la viann ? In kouto avèk lé dan ? Ouais, kouto marmay. Ah. Ben, é ben, sak i prouv ke nou na poin de diplom de kuisto non pli, nou, nou fé sa otodidak. Ah bon ? Ah oui. Mé solman, ou la vi, li plézant pa, hein. Pou koupé, li koup, hein. Ah, moin pa tro adèp luil, moin. Ah. Zis. Moin, i fo in kuizine sèn, konm i di. Dakor. Nou fé lo poin, épi, ben, lé posib, li, voilà. Sé bon. Dakor, mé bon, na pa de problèm, konmsa, ou di amoin kan ou la bezoin. Ben voilà, nou lé dézolé parske nou poura pa voir la suit de sèt émision-la, anfin, la suit, lo final, koi, hein, kan nou sa pas a tab, kan nou sa manzé, tousa, parske de tout fason, lété bon, hein, sa, sé sir ke lété bon. Mé lo ti problèm, sé ke moin, moin la fé in bétiz, sé ke moin la pran la kaméra, moin la mèt déor é la pli la tonbé, la kaméra la gingn dolo, é la fin de lémision, lété pèrdi. Donk, di kou, mé vréman dézolé, mé la proshèn foi, nou va éséyé de sové sak i rès a sové. Mé an tou ka, nou la pasé in bon 42 minit égzaktoman avèk tout lékip de Loïs Bazooka, Mésyé Kanon, avèk Bernard osi, avèk Niela, avèk Jean-Claude, avèk tout lé pèrsone ki lété la zordi. É ben, ékout, nou artrouv la semèn proshèn pou in nouvèl émision de Plaisir Créole. É la, mi asir azot, de tout fason, mi mètra pi la kaméra déor laba sou la pli. Bon, alé, nou artrouv.